You are watching Thainess. From Next Step. This is the story of Jorn's journey. The owner of the famed Cookie Dutch. A person who passionate about the taste of local coffee. This time, he is going to travel a long trip to northern Thailand to find the origin of his favorite coffee flavor. Where will that place be? What are the secrets of coffee making by the locals? From a cup of coffee taking Jorn to discover many more stories. After landing at Chiang Mai International Airport, Jorn, not hesitantly, he took a minibus and headed straight follow the guidebook to taste coffee at Attitude Community Coffee Bar immediately. If anyone passes through Chet Yacht area and think of 100% organic fresh coffee, Jorn recommends this coffee shop. A small shop on the corner of the street. Even looks ordinary. Although it looks ordinary, but the specialty lies in the meticulous selection of quality coffee beans. The shop selects only coffee beans in Chiang Mai area only. For him, no coffee tastes as good as his hometown coffee beans. กาแฟอร่อยมากครับพี่ มาจากดอยแม่กำปองอำเภอแม่ออนเชียงใหม่นี่แหละฮะ ทำไมถึงเลือกกาแฟที่นั่นนะครับ จริงๆแล้วคุณภาพน่าจะดีที่สุดเพราะว่าก่อนที่จะเปิดร้านไปลองมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคยไปโฮมสเตย์ที่แม่กำปองเคยไปชิมที่นั่นแล้วก็พูดคุยกับพ่อหลวงบ้านแล้วก็รู้สึกว่าเขาทำเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร community trade คือรับของชาวบ้านมาแล้วก็เอามาขายแล้วก็ไปลองชิมเขาปลูกในที่สูงใช่ไหมครับพี่ใช่ครับประมาณส่วนใหญ่อาราบิก้าก็ประมาณ1,000 เมตรแสดงว่าที่นั่นก็ค่อนข้างสูงใช่ไหมอากาศเย็นทั้งปีอากาศเย็นทั้งปีไปตามเส้นแม่ออนแล้วก็มันจะถึงเส้นบ้านห้วยแก้วสังเกตง่ายๆอ่ะมันจะมีป้ายบอกตลอดทางชื่อซิปไลน์ไฟบิกิบอนน่ะแล้วมีเบอร์ติดต่อใครไหมครับมีของพ่อหลวงแม่กำปองนะครับเนี่ยตามที่นี่เลยตามนี้เลย At present, there is no bus from Chiang Mai town to the village. That made Jorn have to rent a car. For the adventurous traveler, you can rent a minibus from Card Luang as well. Before leaving, Jorn called Mae Kampong village on the phone number that he had received to ask for directions. The person answering the phone was a male voice between 50 to 60 years old. Just knows that he was Por Luang, which in the northern language means village headman. คุณเป็นพ่อหลวงที่หมู่บ้านที่ปลูกกาแฟใช่ไหมครับ
ต้องไปยังไงครับตรงนี้อยู่เชียงใหม่ครับถ้าไปถึงแล้วก็จะโทรหาอีกทีนะครับคุณพ่อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ From Chiang Mai City to Teen Talk Royal Project. Drive for another 7 minutes on the same route. Takes about 1 hour to reach Mae Kampong village. Mae Kampong is a small village surrounded by mountains. Here, the weather is cool all year. The resources and ecosystems are very rich. As a result, villagers never run out of water for farming. Today, villagers in every household prefer to grow nyang, tea, and coffee as their main occupations. We will be able to notice from the coffee being dried in front of the house on both sides of the road.ครับผม นอนได้2 คน ได้เลยสบาย คุณยอนนอนได้ใช่ไหมคะ ครับผมขอบคุณมากครับ ห้องพักจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตรงนั้นเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะช่วงระยะเวลาที่รออาหารเย็นเนี่ยคุณยอนก็จะเดินเที่ยวตามหมู่บ้านก็ได้ค่ะเดินเล่นได้ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณมากนะครับคุณแรมครับ From hearsay, Mae Kampong village was founded by villagers who came to make a living, becoming a small community among the forest. Until 10 years ago, Pho Luang Phraman initiated the homestay. But before everything fits into a system of stereotypes, there will be many obstacles. But it can be passed with the cooperation of the villagers. At present, Bon Mae Kampong has a total of 20 homestays. Allocated with a queue system to distribute income to people in the community thoroughly. And this was the first feeling that Yorn felt. Bon Mae Kampong is fertile, peaceful, convenient, simple, and warm, with friendship. Dinner is a simple local dish. In food tray there are clear soup, omelette, and stir-fried vegetables. And Nam Prik Ong, northern Thai chili dip, you can refill at any time. There's no need to worries about food here. แล้ววิธีการปลูกกาแฟคุณแรมเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ปลูกง่ายๆค่ะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราผลิตขึ้นเองทำจากขี้วัวทำปุ๋ยหมักค่ะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยก็ทำเองเจ้าเพราะว่าระเบียบของที่นี่คือห้ามใช้เคมีกับกาแฟนี่ยาฆ่าแมลงนี่ถ้าเจอนี่ปรับเป็นตารางเมตรเลยห้ามใช้โดยเด็ดขาดเพราะว่าเราเป็นต้นน้ำเดี๋ยวถ้ามันลงน้ำแล้วมันจะไปทำร้ายคนข้างล่างเพราะฉะนั้นกาแฟที่นี่จะเป็นกาแฟปลอดสารพิษเจ้าเท่าที่สายตาคุณยอนเห็นรอบหมู่บ้านนี่คือจะเป็นสวนที่มีเจ้าของอยู่เป็นล็อกๆเป็นสวนไผ่สวนมันอยู่ไม่ได้เป็นป่าทั้งหมดนะเจ้าที่นี่จะเป็นสวนไร่สวนชาสวนกาแฟหมดเลยแต่ว่าสวนชาสวนกาแฟที่เนี่ยเรามองไปเหมือนกับป่าจริงๆแล้วมันคือสวนใต้ต้นไม้น่ะมันเป็นสวนชาสวนเมี่ยงสวนกาแฟแต่มันก็คือถ้าไม่รู้ก็ดูไม่ออกใช่ไหมครับเจ้าถ้าดูด้วยสายตาเราจะเห็นว่ามันก็ดูเหมือนเป็นป่าเจ้าจริงๆแล้วมันคือสวนทำกินมีคนที่จะเข้าไปในสวนพรุ่งนี้ไหมครับผมอาจจะแบบน่าจะมีอะค่ะคิดว่ามีจะได้ไปกับเขาเจ้า
ครับ ดีกินต่ออร่อยครับ อร่อยกินเลยค่ะตักข้าวเยอะ From the information in the village guidebook, besides the coffee that is highlight, there is also Flight of the Gibbon. It is another famous adventure activity here. Even this activity was initiated by outsiders, but it cooperates well with the community and can be considered as another interesting form of ecotourism. Even so, Jorn had a suspicion. This conservation village, when there are adventure activities, there are many vans coming to the center per day. Will there be any impact? For this reason, Jorn took the chance and morning while waiting for poor Luang run errands. Set out to explore. Flight of the Gibbon, Bon Mae Kampong. This marks the opening of the first zip-line adventure route in Chiang Mai. Here tourists will be able to fly with these wild gibbons. Adventure through pristine rainforest. It is considered to be one of the most complete ecotourism in Thailand. They also talked about conservation with local officials. Those who know deeply know the truth about the village's story. Ngày ไงบ้างครับ สวยมากเลยที่เนี่ย สวย ป่ามันสวยจริง ครับผม ๆตามที่พี่บอกว่ามันดูสมบูรณ์มาก ใช่แล้วครับ เฮ้ยผมรู้สึกแปลกใจเรื่องน้ำมันยังไหลอยู่เพราะว่าฝนไม่ได้ตกมานานมากแล้ว ที่น้ำยังไหลอยู่ก็คือมาจากน้ำตกในหมู่บ้านเรานี่แหละครับ หมู่บ้านแม่กำปองนี่แหละซึ่งน้ำตกเนี่ยก็จะไหลอยู่ทั้งปีเพราะว่าป่าไม้เรานี่อุดมสมบูรณ์มากอุดมสมบูรณ์มันก็จะเป็นตัวซึมซับน้ำพอมันซึมซับน้ำมันก็จะค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดมันก็จะเป็นลำธารอย่างเงี้ยครับซึ่งมีอยู่ตลอดทั้งปีครับไม่มีแห้งเลย From hearsay, the unique concept of conservation of forest resources here is called the three-tiered forest. The first level forest is the existing natural forest and planting to replace those that have been destroyed. The second forest is perennial fruit trees that are planted between large trees. And the third forest is to insert the empty space under the shade of a big tree. Replace biennial crops with Arabica coffee trees. Thank you ขอบคุณมากครับครับ
After finishing lunch, officers took Yorn to Mae Kampong waterfall. The landscape here is alternating groves of mountains. If you look at it, you will see a strangely beautiful nature. Especially Mae Kampong waterfall. Continue walking up a bit. Big pool, cold water like the water in the refrigerator. โอเคครับยอนจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะว่าน้ำที่นี่อะจะไหลตลอดทั้งปีก็มาจากน้ำตกนี่แหละครับขนาดตัวนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้วยังมีน้ำไหลอยู่ใช่ก็เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ช่วยกันรักษาป่าอย่างเข้มแข็งนะครับไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าไม่มีการเผาป่าก็ทำให้เรามีน้ำไม่ครับที่นี่จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยจะไม่เหมือนชุมชนอื่นที่อยู่ตามในเชียงใหม่ที่เขาจะเผาป่าตามความเชื่อของเขาก็คือเผาป่าแล้วก็จะทำให้มีเห็ดบางชนิดผักบางชนิดขึ้นมาแล้วเขาก็จะเข้าไปเก็บมาขายซึ่งเป็นความเชื่อที่ผมคิดว่าน่าจะผิดอ่ะมันทำให้พวกต้นไม้เล็กๆโดนเผาตายแล้วก็ไม่มีต้นไม้ชนิดไหนขึ้นมาทดแทน The impression from this visit to the waterfall is, I can feel that people here take good care of nature. This is completely different from other tourist attractions. Along the way, on the ground and tree roots, no broken glass, no bag of snacks. Not even a single piece of trash. ถ้าเรามาช่วยกันในลักษณะนั้นก็คือไม่ต้องมีการจ้างใครทุกบ้านก็ส่งตัวแทนของแต่ละบ้านมาทำช่วยกันเมื่อต้นไม้สมบูรณ์มันก็จะดูดซับน้ำได้เยอะแล้วเขาก็จะค่อยๆปล่อยออกมาตามธรรมชาติของเขาแล้วน้ำประปาเราก็ผลิตกันเองจากที่นี่นั่นก็ทำให้คนในหมู่บ้านใช้น้ำโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องจ่ายสตังค์สักบาทเลยฟรีด้วยแล้วน้ำพวกนี้เรายังสามารถเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยมีด้วยใช่ในแม่กำปองเราจะมีโรงผลิตกระแสไฟฟ้า4โรงจากพลังน้ำอย่างนี้แหละครับครับผมแล้วในหมู่บ้านก็ใช้ไฟฟ้านั้นใช่ก็ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายแต่ไม่แพงเท่าไฟฟ้าทั่วไปของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่ก็จะแพงกว่าแต่อย่างไฟฟ้าในหมู่บ้านเราก็จ่ายแค่อาจจะยูนิตละ2 บาทอย่างเงี้ยจากปกติ4 บาท 5 บาทครับถูกกว่ากัน Bon Mae Kampong has a waterfall flows through the village. No matter where we go, there always be a sound of waterfalls in harmony with the sound of birds and crickets. Mae Kampong waterfall that flows down through the middle of the village, causing us to hear the sound of the waterfall flowing for 24 hours. It's melodious for Bangkok people like us. This is the rawness of nature. I think that besides the good weather, there is also a good atmosphere here. Everywhere I looked, there was only green. After walking and exploring the atmosphere in the village, in the afternoon, the homestay owner takes Yorn to visit Por Luang at the coffee roasting plant. Along the way, there are coffee trees everywhere. She said, the trees that look just like the forest around the village we saw. These are plants that the villagers grow. Mainly there are myang trees and coffee. Besides myang and coffee, tea is another grade A product. Villagers also applied tea leaves made into local products, such as tea leaf pillows for sale as well.
วนี้เป็นกาแฟหมดเลยนะคะ คุณยอนนี่ต้นนี้ยังไม่หมดลูกเลยเห็นไหมนี่มีให้ดูอยู่เนี่ยค่ะถ้าสุกจัดแล้วจะเป็นสีแดงอย่างนี้กำลังจะเก็บใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเก็บแล้วต้องเอาไปสีเอาเปลือกออกแล้วก็ไอเม็ดเนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็ตากรอคั่วแล้วก็แล้วไอ้เปลือกนี่เราไม่ได้ทิ้งนะคะเราใช้ทำปุ๋ยหมักจะใส่กาแฟใส่เหมือนเดิมจะใส่กาแฟค่ะใส่ที่เดิมเนี่ยค่ะนี่ต้นเมี่ยงก็จะกระจายกันอยู่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะทั้งกาแฟทั้งเมี่ยงจะปลูกผสมผสานกันเพราะว่าคนที่เนี่ยจะตัดไม้ในแต่ละปีก็ปริมาณพอสมควรอยู่เพื่อที่จะเก็บเมี่ยงเอามาใช้นึ่งเมี่ยงอะค่ะแต่ว่าเรากระจายตัดนะคะเราไม่ได้ตัดแบบทำลายป่าคือกระจายตัดแล้วก็ให้มันแตกหน่อออกมาใหม่ต้นไม้น่าจะไม่ตายเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เน้นความเป็นระเบียบของกาแฟแล้วก็เมี่ยงเราจะเน้นอนุรักษ์ป่าไว้มากกว่าเจ้ากาแฟก็เลยออกมาดี Besides Myang and coffee, tea is another grade A product. Villagers also applied tea leaves made into local products, such as tea leaf pillows for sale, as well. นี่ชายอดจะขนาดเนี้ยครับขนาดนี้คือเหมาะสำหรับทำชาคือใบเล็กๆหน่อยเจ้าใบเล็กๆแล้วแก่มาหน่อยขนาดนี้ก็เป็นเมี่ยงขนาดนี้นี่เหมาะสำหรับเป็นเมี่ยงคือเป็นใบละไม่ใช่เป็นยอดละครับคุณยอนเห็นต้นไม้ใหญ่ๆนั่นไหมครับนั่นเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์ของแม่กำปองThe image strength of the village was developed by Por Luang. By changing the concept from state dependence to self-reliance. Started with a survey of community problems. Build understanding and find solutions together. Until it became an idea to develop the village into an eco-tourism village. The destination is sustainability for people and natural resources.พ่อหลวงเป็นพ่อหลวงในของหมู่บ้านนี้กี่ปีแล้วครับผมเริ่มเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ปี2539อ่ะก็คือตอนนี้4959ก็เกือบ20 ปีแล้วครับตอนนั้นแม่กำปองไม่ได้เป็นอย่างนี้มันต้องพัฒนาเยอะมากถนนหนทางไม่ดีเหรอครับถนนที่เรามาสะดวกเนี่ยก็มันยังเป็นลูกรังเป็นอะไรอยู่เลยแล้วก็มาคิดเอาเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนี่เข้ามานะครับก็มาทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะแล้วก็เตรียมการนี้4 ปีนะครับกว่าจะเปิดเป็นหมู่บ้านได้ท่องเที่ยวได้ก็เริ่มจากโฮมสเตย์ใช่ไหมครับเริ่มท่องเที่ยวกับโฮมสเตย์ผมเปิดพร้อมกันเลยนะครับเปิดพร้อมกันคือมันเป็นลักษณะยังไงถ้าท่องเที่ยวนี่ก็หมายถึงว่ามันจะเป็นแหล่งเป็นหมู่บ้านที่คนเข้ามาเที่ยวใช่ไหมครับครับก็มาดูวิถีชีวิตมาดูธรรมชาติมาดูอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นคือมาเที่ยวอย่างเดียวถ้าไม่มีโฮมสเตย์มันก็ไม่มีที่พักแต่ถ้าเราไม่สร้างโฮมสเตย์ขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหารายได้เข้าหมู่บ้านได้ครับเพราะว่าเขาแค่มาดูแล้วก็กลับใช่มันจะมีรายได้ที่เกิดเฉพาะกลุ่มก็หมายถึงไกด์ได้ใช่ไหมครับครับคนขายของได้คนเป็นหมอนวดได้ครับอันเนี้ยคนขายอาหารขายอะไรมันได้ครับแต่ภาครวมทั้งหมดมันจะไม่ได้ Over the past 10 years, obstacles have not been able to destroy the dream of a strong community. On the contrary, it became more and more true. Today, villagers have welfare from birth to death. Compensation for sickness income. They also live in the midst of abundant nature. It can be called a village rich in both resources and happiness. ซึ่งที่นี่มันเป็นคนพื้นเมืองหมดเลยครับไม่ได้เป็นคนชนเผ่าชาติพันธุ์อื่นนะครับก็ถือว่ามีเป็นความแปลกแตกต่างอันหนึ่งก็คือคนพื้นเมืองล้านนามาอยู่บนเขาใช่ครับแต่ว่ามาทำมาหากินก็ไม่เหมือนชาวเขาแล้วก็ไม่เหมือนคนข้างล่างใช่ไหมครับข้างล่างทำนาทำไร่อะไรต่างๆทำสวนเนี่ยแต่ข้างบนเนี้ยไม่มีนามีแต่ชามีแต่เมี่ยงมีแต่กาแฟเนี่ยนะครับแต่
ตัวเนี้ยตัวชาตัวกาแฟอะไรเนี่ยเป็นตัวที่เลี้ยงชีพเขาอยู่ ครับ เขาอยู่ได้แบบที่ว่าไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรมาก ครับ อันนั้นคือวิถีชีวิตที่มีความต่าง Poor Luang is considered a key figure in sending coffee products into one Tamban one product. And when people start to believe in the standard, as a result, sales grew accordingly. The village has a total of 133 households. Almost half of them grow coffee in their area. By gathering together to work in harmony, the coffee plantation here is often mixed under the shade of tea tree and myang tree that were originally planted. The coffee harvesting season is between November and December every year. พื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ที่จะเหมาะมากสำหรับการปลูกกาแฟ เพราะว่ามีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยตรงนี้เนี่ยเกินกว่า 1,300 นะครับถ้าโดยเฉลี่ยในหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่ 1,300 เมตรนี่ถ้าขยับขึ้นนี่ไปอีกไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยก็จะ 1,500 ละ แต่ตัวนี้เก็บหมดเลยแล้วใช่ไหมครับยังมีเมล็ดบ้างอยู่ไหมครับ อันนี้ตอนนี้มันก็เหลืออยู่บ้างอะ The process of producing coffee requires a lot of meticulousness for obtain quality coffee beans. Poor Luang shared a bit of knowledge from his long experience. We should only harvest red fully ripe coffee beans, so you will get good tasting coffee. And when the coffee beans are harvested, you should debark within the day to avoid spoiling the bark. It's called kala karfair. After the harvest, members will bring coffee beans to process in the coffee roasting plant, billed by the support budget from the Sub-District Administrative Organization. By the way, members will be grouped together to trade. After deducting the cost of coffee, fuel cost for roasting, coffee bag, will share a portion of the profit as the group's operating capital and allocate the remaining income according to the production capacity of each household last order. Poor Luang often said proudly that if anyone passes by Mae Kampong during the coffee roasting period, they must smell the aroma of coffee that permeates the entire valley. Oftentimes, people follow the aroma of coffee, ask to buy coffee at the roasting plant, including many coffee lovers who are fascinated by the taste and aroma, always come back to visit again. ถ้าไปในอุณหภูมินี้ก็ประมาณ 20 กว่านาทีอยู่ที่ว่าเรามันจะขั้วอ่อนขั้วกลางขั้วเข้มจะต่างกันแค่ไม่กี่นาทีไม่เกินนาทีก็ได้แล้วเพราะว่าตอนดูดีๆใช่ไหมต้องดูดีๆความร้อนของมันจะร้อนเนาะถ้ามันต่างกันไปสักนาทีหนึ่งนี่ไปเลยครับต่างกันไปเลย Today, Mae Kampong can produce more than 5 tons of coffee beans per year under the functioning of Mae Kampong Arabica Processing Group.
It is considered a self-reliant community that produces coffee products that are grown by themselves, roasted by themselves, to the packaging and distribution process itself by community members. Organic Arabica coffee beans from Mae Kampong, sold at the price of 80 to 150 baht, become a souvenir from Chiang Mai that everyone has been asking for. After a long day, it's time to chill at Chiang Mai coffee shop, a place where anyone who visits Mae Kampong must come and take photos. It's weird. Although each year there are tourists from all over the world, frequented by many. Even so, the villagers here still have the same way of life, unchanged. Live a simple life, dress simple and comfortable. There is no bank here. There was only a cooperative in the middle of village. There is no family mart here. There is only a classic dairy with coin-operated phones in front. Condos, tall buildings, swimming pools, people here don't want them. They have a wooden house and stream clear water, flowing straight from the mountain to play every day. Friendly to nature and depend on nature, like each other's true friends. Coming here made Jorn understand the phrase. Less is more, indeed. In material terms, the people here might not be as many as the people in the city. But in a non-material terms, the people here, they really are enormous. They have a stream instead of a pond. There is a forest of beautiful mountains as far as the eye can see. There was the sound of insects and stream to be heard every night. There is fresh air with natural smells that we urban people don't have a chance to inhale. The simple things like this. Sometimes, it turns out to be something rare. For people in town. For us something that common but simple. This is what we are looking for. It was a blissful happiness. Broadcasting from Thailand. You are watching Thainess. With the cooperation of Next Step.